Kiko ta pasa, manera nos a bisa, nos tabata tin hopi informashon di kiko lo a pasa e dia spesífiko enanan i manera ku 24 ora, òf mihor dicho, den programa di Enfoke nan a elaborá i a duna e kontrapartido e oportunidat pa reakshoná públikamente riba e preguntanan ku nan tabata lansa, si bèrdat ta tin e investigashon, si bèrdat e tabata sospechoso. I na e momento ei, públikamente, i nos tene por eskrito, e e meneer Chong a duna di konosé ku nunka e no tabata ta niun verdachte, pero tampoko niun testigo. Anto esei ta preto riba blanko, esei ta esei ta poní. Awor pa nos sorpresa, nan a trese na último momento un karta ku nan a haya di Prokurador General, kaminda ku nan a manda puntra Prokurador General pa deklará ku kiko tabata e e situashon pa kuné i ku nunka e no tabata sospechoso. I Prokurador General a pone preto riba blanko pa bisa ku tabatin un kaso penal na e momento ei ku awor nos a bin haya sa ku tin nòmber di Juana, ku hendenan dus a wòrdu interogá i ku tambe Meneer Chong a wòrdu skuchá komo testigu. Ke men, awor ki nan bo tin un deklarashon di Prokurador General ku eigenlik ta desbaratá loke Meneer Chong a duna di konosé den su reakshon ariba djele. Anto bra esei ta un kos no ta ku 24 ora òf Enfoke ta bisa, sino ta preto riba blanko e ta.